Welcome to Eco Indigenous Voices, the long poetry night here on stage at the International Literature Festival in Berlin and also online, as this event is being broadcasted live and available in the festival's live stream. A warm welcome to the poets whose poetry we'll be hearing here tonight in order of their appearance on stage: Daniela Catrileo, Hinemoana Baker, Billy Ray Belcourt, Pergentino José, and Natalie Diaz. I'm Karolina Golimowska, and it's my great pleasure to host this evening and to lead you through it within the next 2 hours, roughly. We are going to proceed in a hybrid format, with some of my guests being here with me and others joining us online on this big screen. Eco is a series of events organized in cooperation with the Cluster of Excellence Temporal Communities doing literature in a global perspective at Freie Universität here in Berlin, in which, as the cluster defines, literature is understood as a multi-voiced, diverse echo chamber. Tonight, we'll be moving across the globe, starting with Chile, moving on to New Zealand, Canada, Mexico, and ending the journey in the United States. And we'll be listening to what is echoed in the poetry, discussing the notions of indigeneity and traces of colonialism, the relation between nature and the human body, and also the relation between land and identity. We will raise the issue of indigenous voices and narratives being a missing part in the Western understanding of what literature history is. And we'll discuss the different forms of access to the understanding of the world, its elements and powers that the poetry we'll encounter here tonight can grant. We will be listening to the poems first in their original language version and then the translations into German. With us here are Nina West and Sven Philipp, actors and speakers who will kindly give their German voices to these translations. After each reading, we'll have time for a couple of questions and a brief discussion with the authors. We will also see some visuals, also here in the background. The task that all the authors were given was to show us a little bit more of their everyday working environment, and they interpreted it in different ways. So we'll see what that means within the evening. So now I would like to warmly welcome and invite to the stage Daniela Catrileo, Alexander Schmidt, who is our interpreter tonight, doing interpretation Spanish-English, and Nina West, who is the German voice of Daniela Catrileo tonight. Daniela Catrileo, hello, and a warm welcome. Bienvenidas. Daniela Catrileo was born in Santiago de Chile. She's a Mapuche writer, artist, activist, and philosophy lecturer. She graduated from the Universidad Metropolitana de las Ciencias de la Educación with a degree in education and philosophy. She organizes literary workshops and is an active member of the Mapuche feminist collective, the name of which I practiced before the reading with Daniela, and I will do my best. Lewfü, which means in between two rivers. Daniela was a fellow of the Chilean Ministerio de las Culturas, las Artes y el Patrimonio in 2012, 2016, and 2020. Her most recent publication, Pinion, the translation into English I found, Layered Dirt, published in 2020, is her first volume of prose.
Daniela Catrileo lives in Valparaiso, and I am extremely pleased that she's here with us tonight in Berlin on stage to my left. Chaltu. Mari Compuche. Mari Pulamien. Inche Daniela Catrileo Cordero Piñén. Escondo tras la hierba el árbol que borda la esquina. Se abren las puertas. He corrido durante 3 días y no tengo águilas sobre el hombro. No soy luto todavía. Tengo ataques silenciosos a la hora de ser. Quiero una corona de flores entre calaveras para bailar frente a mis muertas. Bailo frente a muertas esperando mi tumba. Soy la que se revuelca en su tumba como las esporas en su nariz. Soy la guerra, bailo para mi muerte. Soy flor de tuna en flechas del cielo. Traiciono a los fieles mientras pintan mi carne. Tengo la piel curtida, tostada de sol y espinas. Escucho los rezos desde el interior de un cactus. Viajo 3000 kilómetros hasta el Cerro del Colibrí. Tengo mi piedra, tengo un corazón que por la noche saldrá de las bocas de todos mis enemigos hasta florecer. Fecundaron a nuestras hermanas, nos hicieron sus esclavas en el círculo de rocas. Nos arrancamos borrachas bailando con nuestro violador. Luego repartimos sus intestinos por el cordón montañoso de los Andes. Miro el espejo, miro a las indias, miro al colono, me abro de piernas, meto flores, cactus, animal, Dios. Flores, cactus, animal, Dios, el cosmos dentro de mí. Le explico al Dios con rostro de pájara que no tengo nada dentro, que es su fantasía de creadora, que en mí no puede nacer nadie porque nada sobrevive. No hablo de héroes, hablo de mujeres que prenden barricadas. ¿Puedo pedir que mi última vista sea mi calle? Esa es una guerra entre los pacos y mis hermanas, entre jaguares y águilas, donde los neumáticos no son más que adorno. Una guerra bien triste donde todos juguemos, que no hay guerra, que no hay guerra. Un árbol que se incendia en Navidad también es una guerra. Las luces son guerra, los amigos y la familia son una guerra. Yo esta noche de sacrificio soy la menor de las guerras. Quiero que mis ojos lleguen lejos en lo profundo del volcán. Quiero soñar que esta noche es un ácido donde los colores emanen de siglos antecedidos de sangre. Quiero corona de oro en vez de flores. Una luz incendia los cerros, un llanto desde el Tamarugá a la tierra austral. ¿Cuándo vendrás a llorarme por la Panamericana? La pájara me sigue, dice que estamos solas, que no sea estúpida, que en esta tierra de dobles nada sacamos con llorar. Nunca quiso ser Dios, ni mito de flores en el desierto. Ayer prendieron velas que enredaron en la arpillera de su vestido, le decían Guadalupe, Candelaria, Lourdes. Parecía jadear como luces de neón en 10 de julio, Huamachuco. Les dijo que no era la aparición, que no quería, no, que apenas era un reflejo de nuestra propia mirada, una pájara champurria a la deriva, exiliada, analfabeta, errante, borderline. Quiero ser oro, india, morena. Quiero ser oro, india, morena. Una india que les haga olvidar mi historia y parte de la tuya. Parece. La pájara no quiere ser Dios, ni tener rostro de pájaro. Tiene ataques existenciales y le gustaría leer algo que no fuese un calendario. Quiere danzar esta noche de calacas sin banderas, fumar cogollos en flor, entre mares, cactus y desierto, entre selva y humedad, tenderse bajo cuerpos celestes de antiguos dioses y negar a sus antepasados. La llamé Neguenechen y Quetzalcoatl, negrita, ñaña, compa. La llamé negrita, ñaña, compa. Hablamos en lenguas de los días tristes y del hambre que solo se puede hablar cuando tienes hambre. No quiere ser un ancestro, le digo que yo tampoco.
Entonces nos despedimos escuchando canciones de este viejo Wurlitzer que apaga el fulgor de la guerra en este último baile. Mañum. Im Gras verberge ich den Baum, der an der Kreuzung steht. Türen öffnen sich. Ich bin tagelang gerannt und habe keinen Adler auf der Schulter sitzen. Noch bin ich nicht Trauer. Ich erleide stille Krisen, wenn ich bin. Ich will eine Blumenkrone unter Totenschädeln, um vor meinen toten Gefährtinnen zu tanzen. Ich tanze vor Toten, während ich mein eigenes Grab erwarte. Ich bin es, die sich im Grabe wälzt, wie die Sporen in ihrer Nase. Ich bin der Krieg. Ich tanze, meinem Tod zuliebe. Ich bin die Kaktusfeigenblüte auf Himmelspfeilen. Wir bräuchten Trinkbrunnen, die vom Wasserfall herführen, Hähne, die aus der Tiefe der Quelle hervorbrechen. Ich will das Mädchen an den Verästelungen hängen, will ihre Zähnchen an Hälsen hängen sehen. Ich will in Kokablättern baden, ihre Asche einatmen, bis ich nicht mehr bin. Ich sagte zum Weißen, bring mir einen Wodka und Eiswürfel, damit ich weiter tanzen kann, während ich meinen Tod erwarte. Ich sagte zu allen da drüben, sie mögen ihren Gott herbringen, um ihn sich von hinten vorzunehmen. Ich will rückwärts laufen durch die Transvestitennächte der Kaktusstadt, Skelett, das überm Feuer tanzt. Mein Gott ist eine Transe aus dem Bustamante-Park. Ich betrüge die Gläubigen, während sie meinen Leib bemalen. Meine Haut ist von Sonne und Stacheln gegerbt. Ich höre Gebete aus dem Innern eines Kaktus. Ich reise 3000 Kilometer weit bis zum Cerro del Colibri. Ich habe meinen Stein. Ich habe ein Herz, das in der Nacht aus den Mündern all meiner Feinde quellen wird, bis es erblüht. Ich höre Gesänge, die aus dem Wald kommen, ein Kampfesgeschrei, den furchtbaren Widerhall des Ozeans. Tiere baden in meinem Blut, verteilen meine Blumenkrone an die Jüngsten des Truppenquartiers. Und ich weiß nicht, ob ich heulen soll, als ich hinaufsteige, gefesselt mit Bondage-Seilen. Du hast mich ein paar Mal gefesselt, bevor du mir ins Gesicht schlugst, bevor du meine Hüften nahmst wie in einem Pornomusical. Du schlugst mich so oft, dass am Tag darauf die Schminke sinnlos war. Sie schwängerten unsere Schwestern, machten uns im Steinkreis zu ihren Sklavinnen. Trunken vergnügten wir uns, tanzten mit unserem Peiniger. Dann verteilten wir seine Eingeweide über die bergige Schnur der Anden. Ich sehe in den Spiegel, sehe die Indias, sehe den Siedler, öffne die Schenkel, stecke Blüten, Kaktus, Tier, Gott, den Kosmos in mich hinein. Ich erkläre dem Gott mit dem Gesicht einer Vögelin, dass ich nichts in mir habe, dass dies eine Gabe des Schöpfers, der Schöpferin ist, dass in mir niemand geboren werden kann, weil nichts darin je überlebt. Ich spreche nicht von Helden, ich spreche von Frauen, die Barrikaden entfachen. Darf ich mir wünschen, dass der letzte Blick auf meine Straße führt? Das ist ein Krieg zwischen den Scharfschützen und meinen Schwestern, zwischen Jaguaren und Adlern, wo die Autoreifen nichts als Zierat sind. Ein tief trauriger Krieg, in dem wir alle spielen, dass kein Krieg ist. Ein zu Weihnachten angesteckter Baum ist auch Krieg. Lichter sind Krieg, Freunde und Familie sind Krieg. Ich bin in dieser Opfernacht noch der geringste der Kriege. Ich will, dass meine Augen vordringen bis in die Tiefe des Vulkans. Ich will träumen, dass diese Nacht ein LSD-Trip ist, in der die Farben aus den Jahrhunderten herausströmen, vor denen das Blut vergossen wurde. Ich will eine Krone aus Gold anstelle von Blumen.
Ein Licht erleuchtet die Berge, ein Geheul von El Tamarugal bis Terra Australis. Wann wirst du kommen, um mir auf der Panamericana hinterher zu weinen? Die Vögelin folgt mir. Sie sagt, dass wir unter uns sind, dass ich nicht töricht sein soll, dass wir in diesem Land der Doppelgänger mit Tränen rein gar nichts bewirken. Niemals wollte sie Gott sein, noch Mythos von Wüstenblumen. Gestern zündeten sie Kerzen an, die sie in die Stoffbilder ihres Kleides wickelten. Sie riefen ihr zu, Guadalupe, Candelaria, Lourdes. Sie schien zu hecheln wie Neonleuchten am 10. Juli, Wamachuco. Sie erklärte ihnen, dass sie keine Erscheinung sei, dass sie nicht wolle, nein, dass sie bloß der Widerschein unseres eigenen Blickes sei. Eine Mischlingsvögelin auf Abwägen, exiliert, analphabetisch, umherirrend, borderline. Ich will Gold, India, dunkelhäutige Frau sein. Eine India, die sie meine Geschichte und einen Teil deiner Geschichte vergessen lässt. Vögelin will weder Gott sein noch ein Vogelgesicht haben. Sie leidet an Sinnkrisen und würde gerne etwas anderes als einen Kalender lesen. Sie will tanzen in dieser fahnenlosen Knochenmännernacht, will blühende Knospen rauchen zwischen Meeren, Kakteen und Wüsten, zwischen Dschungel und Dunst, sich unter die Himmelskörper alter Götter legen und ihre Vorfahren verleugnen. Ich nannte sie Nguyen Chen, Quetzalcoatl, Negrita, Nanya, Compa. Wir sprachen in den Zungen der traurigen Tage und des Hungers, über den man nur reden kann, wenn du selbst Hunger hast. Sie will kein Vorfahre sein. Ich sage, dass auch ich das nicht wolle. Dann verabschieden wir uns. Wir hören Lieder von der alten Wurlitzer, die den Glanz des Kriegs inmitten dieses letzten Balls erstickt. Thank you so much, Daniela and Nina. We heard excerpts of Guerra Florida, Flourishing War, published in 2018, for which Daniela was awarded the Premio Municipal de Literatura in the category Poetry by the city of Santiago de Chile in 2019. The translation into German has been conducted especially for the festival by Rike Bolte. Daniela, there is loads of violence in your poetry. There is violence against women, there is violence against indigenous women, indigenous people in general, and then there's violence done by the human to the nature or against nature. Could you say a little bit more about these connections in your poetry? Sí, Daniela, en tu poesía hay mucha violencia que se dirige contra las mujeres, contra los indígenas, contra los pueblos indígenas también, y también hablas mucho también de la violencia que ejerce el ser humano contra la naturaleza. ¿Nos puedes hablar un poco de los vínculos, de este vínculo específico que existe en tu poesía? Gracias. Particularmente en Guerra Florida es un libro de ficción poética. Es un libro que relata y tiene diferentes personajes en torno a un acontecimiento fundamental que es el acontecimiento de la violencia colonial. Y no podemos no evidenciar esa violencia colonial cuando pertenecemos a pueblos indígenas, a primeras naciones que estamos sufriendo esa violencia. Y de alguna forma a través de la poesía relato la historia de la colonización, como si la colonización hubiese sido un hecho patriarcal colonial en Abya o en lo que se conoce también como América Latina. La ficción es que claramente hay personajes, las mujeres son las luchadoras y son los varones los colonos que llegan a ese lugar. Por lo tanto, la violencia es, en ese sentido, la violencia patriarcal y colonial a la vez, y de alguna forma también es la violencia contra las imágenes que cambió toda la representación de nuestros pueblos. Yes,
in a certain way, this book, Guerrerida, is also kind of a science fiction work in a way. But it is based on a very fundamental experience, which is the colonial violence that was exerted right from the beginning. And I think that being part of a First Nation people and as indigenous people, we cannot obviate this, we cannot issue this, we cannot simply ignore this, because colonization of Abya Yala, as it is known, or Latin America as it is also known, is one of the founding and original elements, really. And in this whole, in this picture, if you will, the women are those who fight, whereas the men are the ones that are the colonizers in a way, who are the invaders in that sense. So what we experience in Latin America is a form of patriarchal violence. And this is also something that has a very strong impact on the kind of images that also emerge from this. Mapuche make up around 10% of the entire population of Chile, and yet Chile is the only country in Latin America that does not recognize indigenous people in its constitution. And we heard last night in a conversation with Daniela here at the Literature Festival that there are efforts taking place to change the constitution, and you are also active in pursuing these aims. Do you feel that your poetry is felt and read in Chile also as a clear political statement and action? Sí, los mapuche constituyen un 10% de la población de Chile. Pero Chile es el único país en Latinoamérica que no reconoce en su constitución los pueblos indígenas. Anoche tuvimos una charla donde nos hablaste también de la constitucional y de los esfuerzos que hay de cambiar ese hecho, y tú formas parte también de ese cambio, sos activista en este marco. ¿Piensas que tu poesía se ve y se percibe también desde ese punto de vista como activista y como gesto político también? Sí, tengo un problema con la palabra activista. Creo que las personas que son activistas para mí son las personas que están poniendo el cuerpo en las comunidades y en la resistencia. Yo hago literatura e intento desde ahí aportar, por supuesto también participando de todos los eventos políticos que nos puede hacer parte como pueblo, pero también de los otros movimientos de los que soy aliada, de los que trato de participar. No creo que todo arte o toda literatura sea necesariamente un hecho activista, sino que es una acción política. La literatura es política y de alguna forma lo que estamos intentando hacer es evidenciar algunos temas que para nosotros y nosotras son importantes, ¿no? En estos momentos se puede trastocar de alguna forma la política hegemónica en Chile. Hay una fractura de las hegemonías elitistas y burguesas que han sido parte de toda la historia de la República Chilena. Es la primera vez que tenemos representatividad y creo que eso puede avanzar a que tengamos un país plurinacional. Y no es menor, como decía también ayer, que la Constitución sea una escritura. De alguna forma también es algo que están escribiendo muchas personas como parte de un poder popular. Yes, I always feel uncomfortable with this designation as an activist, or with the word in itself, the concept of activism, because I believe that really belongs to the people who, in a corporal way, actually insert themselves in the communities and in this fight. I see myself really much more as somebody who writes and who tries to speak through writing. Obviously, I'm also part and parcel of, or I'm also a member of, as a member of my people, also part of a movement, but also above and beyond that with other movements that have emerged in recent times and that I identify with. I don't really perceive my writing or writing as such as an activism or form of activism, but rather I believe that writing in itself is political, because what do? We really try and put forward the topics that are important to us. We try to make them visible. And in that sense, right now in Chile, we are witnessing a moment where there is a clear, where the hegemonical structure and power, the powers that be really, are being knocked sideways, really. For the very first time, there's a clear fragmentation of the kind of nomenclature, or the kind of dominance by the elites and bourgeois strata of his society, and
And there is a moment where the history of the Republic of Chile is being changed in a way, and we are becoming visible. There is a form of representation that is taking place of our cause for the very first time. And as I said yesterday, we are writing a constitution. That in itself is also an act of writing. It is, in a way, a form of literature, if you will, but one that that allows many people to participate, and it is a form of rendering unto the people what is of the people, i.e. the power. Thank you so much. I would love to continue this conversation, but we have to stop here. Thank you, Daniela Catrileo. And now I would kindly like to ask Hinemoana Baker to join me on stage. Hello. Hinemoana Baker is of Maori descent, writes her texts in English but also in the Maori language, and performs them not only as a poet but also as a singer-songwriter. She has lived in Berlin since, I actually found contradictory information, 2015 or 2016. She came to Berlin as the creative New Zealand's Berlin writer in residence and stayed. Apart from being a poet and a musician, she's also a doctoral fellow at the research training group Minor Cosmopolitanisms at the Potsdam University, working on a PhD, carrying the working title or the finite title, You're Not the Maori I Had in Mind, the performance of Maori indigeneity in Germany. Hinemoana Baker is the author of the poetry collections Matuhi, Needle, Koivi Koivi, Bone Bone, Waha, Mouth, and Funkhaus. Funkhaus, published in 2020, is a finalist for the Ockham New Zealand 2021 Book Awards. We will now hear 3 poems from Funkhaus and 1 from Koivi Koivi, first in the original version and then in the German translation prepared for tonight by Ulrike Almuth-Sandig. Kia ora tātou. I te tuatahi kei te mihi atu au ki a koutou katoa, I Tiamani, I tēnei ruma, huri noa I te ao. Anei, he mokopuna no Ngāti Raukawa, no Ngāti Toa Rangatira, no Te Atiawa, no Ngaitahu hoki, no Tiamana me Ngarangi. Thank you, Carolina. Last born. I am the last born. I move through the crowd with my shiny red wheels. I bring with me large animals and flaming spikes in cages. I am the last born. And I know who I want to vote for. I know the identity of the figure in black. Low prices are written all over my face. I'm the last born. And I have a long following. Everything and everyone is my elder. I move through the relatives in my green leaves. I eat canoes and drink inlets. I have a beard and a small fat crab inside my shell. I am the last born, the pōtiki, the teina. Everything breaks its back over me. But there are many ways to build from scratch, and in spite of the fact that every fourth corner of the land has been walked over,
I make everything ready. Being the last born, I'm desired at each event to lay down the cow leather, to direct people to the location of the devils in the tarmac. We all bite something for a living. I know not to rave and shout when I reach these places. I bring children with me, just the right number of pumpkins, and I sing completely out of tune, buying up all the land around with my lucky sand dollars. Letztgeborene. Ich bin die Letztgeborene. Ich bewege mich durch die Menge mit meinen blanken, roten Reifen. Ich bringe große Tiere und brennende Nägel in Käfigen mit. Ich bin die Letztgeborene und weiß, für wen ich stimmen werde. Ich weiß, wer sich hinter der Gestalt in Schwarz verbirgt. Mein Gesicht ist vollgeschrieben mit Schnäppchen. Ich bin die Letztgeborene und habe ein großes Gefolge. Alles und alle sind älter als ich. Ich bewege mich in meinem grünen Blätterkostüm zwischen Verwandten hindurch. Ich verschlinge Kanus und schlürfe aus Buchten. Ich trage Bart und eine kleine, fette Krabbe in meiner Muschel. Ich bin die Letztgeborene, die Putiki, die Teina. Alles rackert sich ab, nur für mich. Aber es gibt viele Wege, nochmal bei Null anzufangen. Und trotz der Tatsache, dass alle 4 Ecken der Erde schon platt getrampelt wurden, stelle ich alles bereit, so als Letztgeborene. Auf jeder Feier sieht man mich gern, das Kuhleder ausbreiten und den Leuten zeigen, wo die Dämonen sind, die Teufel im Asphalt. Wir müssen alle beißen, um zu leben. Ich tobe oder schreie nie, wenn ich dorthin gelange. Ich bringe Kinder mit. Genau die richtige Anzahl von Kürbissen und ich singe, völlig falsch, wenn ich das ganze Land aufkaufe mit meinen glückbringenden Sanddollars. Danke sehr. Mother. Mother is a north wind, and she stops the trembling. Mother has hands of flax and butter. Linseed and two-stroke, all the same, we hear the wind try and squall. Mother is Ukaipo and East Coast. She's not north this early morning. Feet of cause and effect, feet of bridges, all of the mother around us, all of the mother under us and above us. With her we feel unclumsy and on shore. The adzed and hand-smoothened mother of play, of kata-kata, of laugh, mother of church and kindergarten, of live and die, mother of born. She calls me dreamer, knee kicker, nail biter, calls me in to eat. My feet are a plant, in real life too. Whakataka te hau, kia hi ake ana te atakura. Mother, oh mother, now no one can make a non-human object out of me. Mother, oh mother, we have half a bright red hour. We have the whole bled out night through. If you have to be diving, mother, be deep under, with a good heavy roof of ocean on you, good engineering. Mother of language, mother of land, flaxfuls of seed and a hand in your hand.
Mutter. Mutter ist ein Nordwind und beruhigt das Zittern. Mutter hat Hände aus Flachs und aus Butter, Leinsamen, Zweitakter, alles ganz gleich. Wir hören den Regen weich schauern und böen. Mutter ist Ukaipo und Ostküste. Norden ist sie so früh am Morgen nicht. Füße aus Ursache und Wirkung, Brückenfüße, alles aus Mutter um uns herum, alles aus Mutter unter und über uns. Mit ihr ist uns untapsig und umküstet. Die beilgehauene, handschmeichelnde Mutter des Spiels, des Katakata, des Lachens, Mutter von Kirche, Kindergarten, von Leb und Stirb, Mutter von Geborenen. Sie ruft mich Träumerin, Knieklopper, Nägelbeißer, ruft mich zum Essen rein. Meine Füße sind eine Pflanze, im echten Leben auch. Whakatake te hau. Kia hia ke ana te atakura. Mutter, ach Mutter, niemand kann jetzt noch ein nichtmenschliches Objekt aus mir machen. Mutter, ach Mutter, wir haben eine halbe tiefrote Stunde. Wir haben die ganze ausgeblutete Nacht lang. Wenn du schon tauchen musst, Mutter, sei tief unten, mit dem guten, schweren Ozeandach über dir. Gute Ingenieursarbeit. Mutter aus Sprache und Mutter aus Land. Flachs voll Samen und Hand in der Hand. Kia ora. If I had to sing, I have no idea what to call this rebirth, and yet I'm here to name it, to feed the new flame with wood from the old. Language is a flute, a lily, a chair overbalancing, a church we teeter on the threshold of. There are places where they harvest water from the air, drink fog from a glass, then overnight hang the rag back on the bayonet. Does a thing which is reborn need to have died? All those cities still live in my mirrors. They rise and fall with the sun's rounds, the way the planet carves its own seismic trench in the solar system. The spring charges and recharges its river system, while on the columns of our lives press unimaginable stresses. Hold me up now as I do you. Sing and steady me under your strong, sure feet. Müsste ich singen? Ich habe keine Ahnung, wie diese Wiedergeburt zu bezeichnen ist. Und doch bin ich hier, sie zu benennen, das neue Feuer zu füttern mit Holz vom Alten. Sprache ist eine Flöte, eine Lilie, ein kippender Stuhl, eine Kirche, an deren Schwelle wir schwanken. Es gibt Orte, wo sie Wasser aus der Luft gewinnen, Nebel aus einem Glas trinken, dann über Nacht den Lumpen zurück aufs Bajonett hängen. Muss eine Sache, die wiedergeboren wird, zuvor gestorben sein? All diese Städte leben noch immer in meinen Spiegeln. Sie steigen und fallen wieder
mit den Sonnenkreisen, wie auch der Planet seinen eigenen seismischen Schutzgraben ins Sonnensystem schnitzt. Die Quelle lädt und lädt ihr Flusssystem nach, während auf den Säulen unserer Leben unvorstellbarer Druck lastet. Halt mir jetzt stand, so wie ich dir. Sing und gib mir Halt unter deinen starken, sicheren Füßen. Thanks. Man. This is the last one, and I just want to say thank you to the festival. It's completely overwhelming to be at a festival again, but so amazing. So to everyone who's made it possible, thank you so much. To Carolina and Nina, and also to you, Daniela. Beautiful. Yeah, I have books for sale. Probably not allowed to say that. Funkhaus. You and I hang limp behind the real thinkers. We order more moisture into the air we breathe. We shovel up this morning and sprinkle its grit. Choose our words carefully. Blood, litter, bladder. We float above our glorious proportions. Your Berlin sends roots down through its dead. Its buildings and its total recall shake with trains. Words are gold bricks of light in the season. I drift behind my own thoughts, a street pigeon, an Egyptian queen, a television tower. Even my close friends join in. In the event of fire, we are encouraged to shout fire. You perch on a branch, utterly visible. What's the word for suddenly? Trucks and their wind gusts lift the leaf litter. I hope to see a monolith and feel the ground shake. I hope to open a bank account and send packages into autumn and winter. But air, water, fire, and when these elements leave the body, tomorrow and September, you lift at the corners as I pass by. Funkhaus. Du und ich hängen schlaff den echten Denkern hinterher. Wir beordern mehr Feuchtigkeit in die Luft, die wir atmen. Wir schaufeln diesen Morgen auf und streuen seinen Splitt. Wählen unsere Worte mit Bedacht. Blut, Base, Blase. Wir schweben über unseren prachtvollen Proportionen. Dein Berlin schickt die Wurzeln durch seine Toten hinunter. Seine Gebäude und seine totale Erinnerung erzittern mit Zügen. Worte sind Goldziegel aus Licht in der Jahreszeit. Ich treibe meinen eigenen Gedanken hinterher. Eine Straßentaube, eine ägyptische Königin, ein Fernsehturm. Selbst gute Freunde machen mit. Im Fall eines Feuers sind wir ermutigt zu rufen, Feuer. Du hockst auf einem Zweig, ausgesprochen sichtbar. Was ist das Wort für suddenly? Trucks und ihre Windstöße wirbeln die Laubhaufen auf. Hoffentlich sehe ich einen Monolithen und spüre den Boden erbeben. Hoffentlich eröffne ich ein Bankkonto und schicke Päckchen in den Herbst und den Winter. Doch Feuer, Wasser, Luft und wann diese Elemente den Körper verlassen? Morgen und September. Du hebst an den Rändern ab, als ich vorüberziehe.
Thank you so much, Hinemoana. Thank you, Nina. I want to ask many things. But, I would like to ask you about the language you write and you speak. You write about the language being a flute, a church, etc. It made me think just now of Julia Kristeva, the Bulgarian French psychoanalyst and literary theoretician, who once said, a new language can feel like a new skin. And it takes a while for the new language to become your new skin, but it makes you wonder about yourself sometimes, especially when you hear your voice, for example, recorded in that language. And I was wondering, what is Maori for you, and how close it is to your heart, to your skin, to your bones? Good question. And it's particularly good in this week because it's Maori Language Week in Aotearoa, New Zealand. We get a week. It's awesome. Most of the people, I'd say, in New Zealand still who speak Maori are still second language learners. Statistically, it would still be a language which is considered endangered, but there's been a huge push from Maori teachers, writers, speakers, elders, young people, activists since the 1960s and 70s, 50s actually, earlier, to revive it. And for me, I learned it as an adult, and fortunately I'm kind of good at languages, but that doesn't mean it wasn't very painful. It's not like learning any other language when you're learning your own heritage. So it sits very close to the bones and the heart in very stirring ways. And it feels still feels like a second language, which is why I don't write in it so much. I'm not as confident in it. But I certainly feel very fortunate to be a person who's been able to learn it, because there's many Maori in New Zealand who haven't been able to yet. And another question that is linked to this one and also to the city of Berlin and to Funkhaus, and I mean not just the poem that we heard, but the entire collection. How has your time in Berlin influenced or maybe changed your perception and understanding of indigeneity? In 2 minutes. It's a very, very good question, and I'd say obviously when you're in a context, you are read differently and you read yourself differently than when you